Mae bod yn rhan o Ysgol Ieithoedd Modern Prifysgol Caerdydd wedi bod yn gret, achos bod wedi cael y cyfle wedyn i fod yn rhan o rhyngweithiau rhyngwladol a chenedlaethol yma yng Nghymru o ran arwain rhai o'r rhydweithiau hynny. A mae hynny gyd wedi dod drwy allu bod yma yn Ysgol Ieithoedd Modern a cael y cymorth yna mewn ffordd, a'r hyder i fynd am y cyfleoedd yma, achos bod y staff yn gefnogol iawn ohono ni i mynd ati i wneud pethau felly. Mae yna gymuned glos yma yn yr ysgol. Mae'r staff academaidd yn gret a hefyd y staff gwasanaethau proffesiynol. O'n i'n teimlo bod y gefnogaeth ges i drwy'r profiad i gyd yn un gwerthfawr tu hwnt. Ac achos bod i'n ysgol go fach, mae rhywun yn dod i nabod pawb yn dda iawn ac yn gwybod ble fynd wedyn i ofyn am gymorth ac yn teimlo'n rhan o rhywbeth mwy neu ymchwil yn nhw hunain yn bersonol. Mae'r ymdeimlad yna gymuned wedi bod yn werthfawr tu hwnt, ac y cymuned o ran y staff yn gyffredinol, ond hefyd o ran ynghyd myfyrwyr ar y pryd oedd hefyd yn ei PhD. Maen nhw wedi dod yn ffrindiau oes a wedi dod yn bobl pwysig iawn yn ystod y PhD hefyd. Yn sicr, nathon ni gefnogi'n gilydd am hynna eto wedi bod yn rhywbeth gwerthfawr, ac yn sicr dyna pam nathon ni ddeuthrwyn i ddod i Ysgol Ieithoedd Modern Prifysgol Caerdydd.